La sobriété heureuse est la qualité liée au comportement d'une personne qui vit dans la modération, dans l'équilibre, dans la mesure. Quelqu'un également qui tente d'éviter toute forme de gaspillage. Quelqu'un qui a une conscience aiguë aussi de la valeur des choses. Quelqu'un enfin qui éprouve beaucoup de reconnaissance et beaucoup de gratitude vis-à-vis de la terre pour tous les bienfaits qu'elle nous offre. En philosophie, cette sobriété est le fait du grand philosophe grec Épicure, vie faite d'ascèse et de renoncement, de recherche d'équilibre, l'apathie, l'ataraxie, équilibre tant intérieur qu'extérieur, tant interne qu'externe. Dans notre société libérale, néolibérale, capitaliste, la sobriété heureuse est une forme de résistance qui permet de protester sans éclat, mais avec efficacité contre cette société de consommation, contre les excès de cette même société, contre cette boulimie consommatrice. Tempérance, modération, plutôt que avidité, cupidité. La sobriété heureuse témoigne aussi du décalage, de la distorsion entre la surabondance d'une part et la misère d'autre part. Oui, nous vivons dans un monde où surabondance et misère cohabitent encore et toujours. Enfin, dans le contexte climatique que nous connaissons, la sobriété heureuse participe à la limitation du déséquilibre croissant de l'écosystème planétaire. En d'autres termes encore, cette sobriété heureuse se révèle d'une exigence vitale en replaçant l'être humain et la nature au cœur même de toutes les préoccupations. C'est aussi la voie choisie par certains économistes qui n'hésitent pas à parler de décroissance soutenable, c'est-à-dire une décroissance qui concilie à la fois le bonheur précisément et la modération. En cette période de Covid, il y a un verbe qui revient souvent et même constamment, c'est le verbe inventer, ou plus exactement le verbe réinventer. Et il est vrai qu'il nous faut réinventer le monde. Il nous faut réinventer d'autres façons de vivre, d'autres manières de vivre. Il nous faut créer d'autres arts de vivre ensemble, et ce, de façon beaucoup plus durable. Pas seulement pour nous, bien sûr, mais pour les générations futures. La terre ne nous appartient pas. Nous l'empruntons à nos enfants.